पाउचेद युमफम ओइबा मरु ओइबा पाउ खरा अपडेट तौजरी एडीसी बिल की मतंग द सिंगिलम द ब्लॉकेट तौरिबा आंदोक्त्रबदे काउंटर ब्लॉकेट तौगदौरे एडीसी बिल की मतंग द सिंगिलम द हाईवे ब्लॉकेट तौरिबसी अथोब मतम द आंदोक्तब तारबदे तंपाक दसु मियम पुंड काउंटर ब्लॉकेट चथरगनी आइना एरो मैजरो सोशल यूथ क्लब द पांगथोकिबा मिफम अमदा क्लब असिगी मैकेदगी फोंदोरगले क्लब असिगी मैकेदगी फोंदोरकपद सिंग अमसुंग तमद लैगाक अनि थोक्तुना लैगदबनी आइदुना एडीसी बिल असेंबली द पुथोक्तुना खनगदबनी हाइरिबसी कॉन्स्टिट्यूशन की वांगमदने बिल असी पार्लियामेंट द खनगदबनी असेंबली की मनुंग चंदे मणिपुर मियाम लैगाक अनि लैबा यारोय हाइरिङै सेरक्ता बिल असी की मतंग द सिंगिलम द हाईवे ब्लॉकेट तौरिबासी अथोब मतम द आंदोक्तब तारबदे तंपाक दसु मियाम पुना काउंटर ब्लॉकेट चथरगने एडीसी बिल असिबु सौगलिबा अमदि लुसिंगलिबा एमएलए टीएन हाउकेप एमएलए लाइसियो अमदि अल्फ्रेड आर्थर की इम्फाल द लैरिबा यमसिंग द मियाम थमचिन द खोंजंग चांगसिलगने तंपाक द लैरिबा मियाम ग पुन्ना लैमिनबा पामद्रबदि सिंग द अदुक लैख्रो हाइना फोंदोरगले अतोप पाव अमदना मारैबा किदमक थवाइना पोंथा पिग्रबी रानी गाइडिंलियो म्यूजियम साननब उरेप युंग तमख्रे फ्रीडम फाइटर रानी गाइडिंलियो की मिंग द लुपा करोड़ तरमंगा चंगना नौना सागदब फ्रीडम फाइटर म्यूजियम असी यूनिट होम मिनिस्टर अमित शाहना वीडियो कॉन्फ्रेंस की खुदांग द उरेप युंग तमख्रे नौना सागदब म्यूजियम असिद तुंगी मिरोल सिंग द मारैबाक नुंसीबगी इथिल पीबद चाउना मातिंग ओइरगनी हाइना यूनिट होम मिनिस्टर अमित शाह उरेप युंग तमबगी थौरम मदुद फोंदोखरे सिटी कन्वेंशन सेंटर पांगथोक थौरम अदुदा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग खुदांग अथोइबा मिथुंगलेन की वारोल पीरदुना अमित शाह ट्राइबल सिंगे लगदगी मरिबा की दमक थवाइना फोंथा पिग्रबा अथौबा अथौबिसिंग बि काय खुना वोट पॉइना था असिगी तराग मंगातगी कुनिथोइ फाउबा मफम कयादा खोबम अमदि म्यूजियम न चिंबा सानदब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी न लाउथोकिबनी आइगे माना मखा तारदुना हाई माइथीरनी खंगलबा फाउबदा हनबलैतना ब्रिटिश की मयुक्ता मणिपुर की अथौबा अथौबिसिंग लेपखिबा अदुमक चाउथोक सिनेगाय नि हाइना सिंथाके थरोमदुदा सरुक याखिबा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर बेरियना रानी कैदिंगलु की पोकनफम लमदम लोंकाउद नौना सागदोरबा म्यूजियम असिना अथौबी असिदा नतना मरैबा किदमक्ता थवाइना पोंथा पिग्रबा क्याप निंगसिंगजबगी फंपाकम पीरगने ngasi city convention da pangthokiba thoram aduda manipur gi chief minister n biren losingduna rani kadinglu ki photo de ikai khunab utona laisu kathe pubg chanari gai da train na takpadagi nupa macha ani sire housing mobile phone da inkalakliba angang sing yamna pamna sanariba online game amasu wariba pubg chanari gai pungning lokhibadagi train na takhaiba nupa macha ani sire thawdogasi haukiba thangjana betta mathura ki lakshmi nagar da leiba mathura kasganj trek ta thokibane थौदोगसी की मतंग द जमुनापुर पुलिस स्टेशन की स्टेशन हेड ऑफिसर सासी प्रकाश सिंह फोंदोरपकी मतुंगिना अंगांग अनि असि वर्किंग चटकनी हानि जुमदगी थोकिबदगी ऑनलाइन गेम असिदा पुंगिंग लोखिबदगी ट्रेन लाक खंगौददुना तखिब होइगनी आइरे मखोइगा सि भागचांग अदुगी मनाक्ता पबजी गेम थादुना टेक्ता काइना लेरंबा मोबाइल फोन अनि फंखि आइरे सिरिबा अंगांग अनि मक हौजिक क्लास 10 कारिबगा लोइना गेम असिगी मतंगदा मखोइदा आइडिया अमत लैते हाइना अंगांग अमगी मापा संजय कुमारना फोंदोखे लाइकिरबा अंगांग अनि अदु गौरव कुमार सही तरागा मरी अमसुंग हाका जुमदंग बदलैबा कपिल कुमार सही तरागा मरी नि सु तरा मरी छोरबा मियोसिंग आइबा खंगबा ngamkhre पुलिस की बावगी मतुंगिदा नुमित अदुगी अयुक पुंग 3 लोम ताबदा रेलवे ट्रैक ता असिबा हक्सांग अनि तातुन लैरे आइदुन मना नकपदा लैबा मियोसिंग तबलकपदगी थौदोगा सि खंगखेबनी आइरे सेंगमाई केथल द बखाइग्रे नुपा अमा सिरमले ngasi अयुक पुंग 5 रोम ताबदा सेंगमाई पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा सेंगमाई जाइरिवन लाइकाइदा नौना सागतपा मार्केट सेट साखंगदबसिंग आईईडी बॉम्ब अमा पखाइनग्रे अमरोमदना ngasi अंगनबदा खबै सोइगी खोंग अमदु नुपा अमा सिने लेरमले आइरे साखंगदबसिना सेंगमाइगी नौना सागतपा मार्केट सेट आईईडी बॉम्ब पखाइबा अदुदा मी असोगा पंदि याउखिदे मार्केट सेट अदुगी मथक कोबलिबा जिंगागी चारुखरा अमांगा तथोके बॉम्ब पखाइबगी पाउ फंगबगा सेंगमाइ पुलिस की कांगबु अमा लाक्तुनि यंगसनके मिफामी पंदि याउखिदे कनाना करी मरमगी बॉम्ब अदु पखाइलंबनो हाइबा खंगबंगमद्रे पुलिस न केस अमा लौखले आइरे अमरोमदा ngasi ayupung manga makharum tabada aingang police station ki manung chanba khabai soi ki tari chuba manipur rifles battalion ki gate ajin pham manakta chenba khong amada nupa ama sina leramle asi baksang adu ay working set pamyo sina thengna rakhibane sina leramle pamyo edu khomidok ipom mapan thagi md apik sahi kunthra sura pamyo ne forensic science ki kambu yauna aingang police na asi baksang adu lokalaga jenims mok ta thamkhre aire अतोप एडिटोरियल की कलम अमदना मेखल मया द लॉ एंड ऑर्डर की फिवम हेना फाजलक्तबा तारागनि थोइसुब मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की मेखल पांगथोकदबा कुसलक्तबा मतमसिदा मणिपुर की लॉ एंड ऑर्डर की फिवम फाजलक्तबसु हेंगलगले हाउजिक लेरिबा बीजेपी न लुसिंगबा सुंचिनबा गवर्नमेंट असि लेट्रिंगी भमांगे
Taragamathoi chuba assembly ki matam lochalamdaida matam adugi government na anuba district siang khibagi mayokta Manipurge national Maheiroisingda economic blockade matam kaktana matam sangna sathagiba made government adugi matamda lalobasing nam thanaba kidamak lokatkiba thawong singi manungda security forces singna pamdaba thodok kya sathaduna matam adu law and order ki phibam jamna fatkide adubu BJP na lusing ba government asi lakibadagi economic blockade tokibagi iroina law and order ki phibam so fagalake Namidang ating bapaw dukan thong hagnaraki namidang chatpada thoithong na aki bapaw nakide government na so khairmun kaithel manung kanglapat ki maning thangba national highway night plaza phawa outdoke aduki matik law and order ki phibam phagalake government asina su chauk thok sabak loinana law and order ki phibam phagale aduna harauna laujaba aurage taragani thoisuba Manipur legislative assembly mekhal gi damak vote khombagi thabakta miam tinba mafam sing da su government asina pangthokpa thabak sing Saithabatu law and order ki phibam phagale abasi yamna thawai tana BJP ki lusing pasing aike haujiksu adumak haire asiguma tanpam asida law and order ki phibam di asumasum phasilaktre chief minister na mahaki council of minister khara ka loina go to hills ki tharong gi manung channa Tamenglong da pangthok ki tharom mafam security na jagung na leiba mafam dagi miam gi lusing ba atwana bon mai naga lalobu singi kedar sin chingna basing na faraga pu khibeda rescue tawba ngam khidaba tanatana tamthina so atke Madugi damak government asina mara leba sing matik chaba cherak piba ngam dabadage NIA da sinake asumna law and order fasilakta aurokpa duna haujekti mafum kya da bom thamlamdun akiba bokhan ba toirakle matam sangna lebluba general strike amadi blockade chathaba toirakle amorom da su mikhal kamari laina khanna selabagi thodok kya su thorakle phibam singa sida haujik law and order ki phibam fasilaktre aiba dai law and order ki phibam mikhal maya asida fasilaktre ba asi kari asoi pa lebadagi no aibasi government amadi miyam na mamut tana khanduna Makata badi law and order fagalak na ba khona ba chumle megal ki thawai jauna badagi su tangai fadan khara nathairaga hona daba jada bani abaji khangmena se makata rakpa atopa paw umadana Odisha ki chief minister na thanipan makata na lemna seng bibina la prime minister da hajagre Odisha ki chief minister Navin Patnaik na prime minister da serolama iduna COVID-19 ki laichat mayuk na da khudong chatra baleba kasege miam da piriba pradhan mantri garib kalyan anna yojana PMGKAY gi sengasi thanipan makatana pibiu aina phangdokre lemna yanthok liba sengasi national for security ek makada ration card paraba beneficiary sing da phangalebani chief minister asina ngarang cherolama iduna prime minister da thakiba aduda napsagi beneficiary sing da prime minister na PMGKAY gi seng lemna phangan biriba aduki damakta thagatba phangdoke sahi sigi me thadagi chaliba November phawba PMGKAY gi seng beneficiary sing da phangalebani COVID-19 ki lachat ki ngak thok na ba ki damak laibak asigi miyam da ayang ba khongjel da vaccine kap thok labasu hausuk phabagi oni di lachat asi mapung phana mangan bangam tribane nagalam rom da anoba COVID-19 infection tholak pagi mi painingai waiba pibam ama sumayuk naribane malingbiyo na santurak liba lachat asi latri mamang da miyam da chathok chasin tawduna thabak sunom duna sandal lambi chathram bagi thawang adu hausik amuk hanjalak pangam dana leire masina maram oraga miyam da makoi gi bahusagi pansi da mapung phana hanjalak pangam nadre Imung manung punan ba honariba lairaba miusing sel thongi awaba mayok nari aiba wafam patnai na prime minister da pisin ki basirol adu da palle COVID-19 laiset ki akiba mayok nariba maramna state amasung center lenga na sadaran miyam da makata na limna cheng phangan ba mathau tari ana so phangdoke PMGKAY scheme outdoraktuna center na laibakasi ki beneficiary crore marfu de senga bade gehu ki polam singlem na phangal lebane napsa ki card fiber miusing da PMGKAY scheme ki senglem na phangan bane Odisha lengak na salibat November tha asigi manga phawada PMGKAY gi ahum suba tangka ki waina miyamda sana thakna papulam sing yan thokpa loikre for security scheme ki makha da su mari lenaba beneficiary kudengmakta ahum ba mamalda cheng yan thokrabane hauji COVID-19 ki laichat asigi makha ta na mi painingai waragliba phibam sing yang laga prime minister da Odisha khaktana tana leba kasigi miyamda PMGKAY gi makha da lemna phangaliba sana thakna da papulam sing thani pan makha ta na sangdokpiu aina cherola du da taksin ki bane Police da kapada ahum chokle dakla lon mani haiba miyoi ama jawna mara leiraba miyoi ahum tongan ba thodok sing da police na nomai kapada chokle haiba thodok sing adu Assam gi hojai amasung Kamrup rural district sing da thoki bane ekoi sing adu na custody digi na thokna ba hona ba police na nomai kapani haire asokaban danglaba miyoi sing adu tongan ba hostel sing da layengle makoi condition sing stable oina leiri aike makoi gi marakta government official ama hana ba honaramba amade umangilam khopsin ba ama yauri haire RKMO amadi yamthong auke disqualified tawnanaba speaker ki tribunal da wakat kre Taragamathoi suba Manipur legislative assembly da 46 cycle assembly constituency daki congress ticket karakhiba yamthong auke sahi yankhai ga mapan apokpa hankhotang auke amade 11 sagolban assembly constituency daki congress ticket karaklaga
पार्टी असिना तांतुक्तुना अनअटेच एमएलए ओइना लेरिबा आरके इमु सही निफुगा मंगा अपोपा आरके जयचंद्र अनि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की तरह सुबह शेड्यूल के वांगमदा भारतीय जनता पार्टी बीजेपी दे जाउखिबदु मरम चादे मरम अदुना मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की स्पीकर ना खुदकता एमएलए अनि असिबु डिस्कवर तौननबा चिंगमैरोंग दलैबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली सेक्रेटेरिएट की स्पीकर की ट्रिब्यूनल द मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी ना अइबा शेड्यूल पिदुना वाकटख्रे मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी की जनरल सेक्रेटरी इलेक्शन एंड मीडिया चार्ज पुरीबा सोइबम जेटेन सही यंगै होमदोय अपोपा एस नवकुमार मोंगसांगै मयै लेकाय दिलैबा असिना पैटर्नसर ओइदुना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की 10 शेड्यूल की मयोक्ता थबक तौरिबा एमएलए अनि असिब स्पीकर ने डिस्क्वालिफिकेशन तौनरबा चेरोल पिसिनखिबने एसजेटेन लुसिंगदुना एमपीसीसी की थौपुबा क्याना सरुक यादुना ngasi chingmairong dalaiba manipur legislative assembly ki secretariat aiba cherol adu pisinkhibane atopa pau amadana uniform setpa amadi card paiba Maheiroisingda Vara chada yankai Lougadabani all manipur students union amsuna sinduna transport fair hack in the prevention of transporter haiba hiramda pangthokiba nomagi oiba khananainaba mifamda tongan ba warip manga laukre warip sing adudi uniform setpa amadi school ki identity card paiba Maheiroisingda school college amadi university setpa amadi alakpagi Vara chada yankai piba manipur government lauthokiba private school transporter singki incentive scheme adu mafung pana bona fide transporter singda fanganana department da taxminaba manipur lengakna commission public amadi transporter singna thengnariba khudong chadaba sing asi yenglaga revise rate ama semgadabani haiba yawno hore manga laukhre aroibada contents asigi maroiba pau khara asiba pau tamjariba manipur local news youtube channel amadi facebook page asidagi yangbiriba punamak pathagajari channel asana damda kanarabadi subscribe tawidribasana subscribe tobirama loinana like and share tawsu kabiyon pramakpo amakana thagajari